to tye bot fans, luwer luwoti, gwok wan presenters bene gwok lok mo tye botwa ki dong bene dano ducu ma tye ka winyo ne. Lok ma akwongo ki presenters ogo werwa malit alita aye wer pa lutino Acholi ogo calo kityero wo go wer pa lutino Acholi calo kiwaco ni jac irac gin araca go you play our song 90% kono pa luloki kono pa jo ma Nigeria that one you play 10% we okay with it maybe no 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 gitye request something like that but me megwa ni wer pa lutino Acholi ogo calo wiwu oballe ko support us and that goes to presenters You support us. Wan aye wa meeting wa wa bong i town ya, wa meeting i dog club, wa meeting kono i supermarket, wa meeting kono i dog bac, wa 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 meeting ka mo. So play our music 90%. Mukene ni play it on the request. It's not important. I, I cannot apol I, I will not apologize for that. Sure. Now, we uh, pa lutino Acholi ma rye ma mwa-ni. Wuplaying litino pa man. Yeah, man. Then message ma cito bot luwer luwota. Wawore ba. Yes. Nge level pa lawoti. Ki nge ni in tye lawer matidi ma lapiny manok. Wor ma malo ni. Ma malo ni bene wor ma pinyi wek ma piny omedde ki wori wang oile. And.